Pini ilitum labangso a-video pen lam arjan mate lam arjan akiding full movie kasemar dam nangpo. Ilitum lam arjan kasemar dam nangji abangke Bollywood atum alangtum film kasemar along kopipi a-steps pensi labangso a-film kepachun ma. Halaso a-steps si ilitum pini labangso film kasemar along sitame follow dun nangpo. Lasi ilitum emethang alam arjan sese lam le aphrang itum Bollywood atum kopipi a-steps si keklem ma halaso steps itum chini dam sinang. Lam arjan kasemarji aphan putangte sonphli a-stages do. Kechengsi abangke development, pre-production, production lapen post production. Ladetlo putangte anparke itum a-theater along an labangso a-film nanglepo. Dak pen an abangke itum a-film kosonsi kabonai nangji ma halabangso a-process abang itum pangcheng nang. Itum a-film kabonaiji aphan a-process kechengsi abangke itum story semar nangpo. Hoito emethang chetokdet ta chok mate bang aphan le patoktoi pusitame chok. Anke nang methang le jongsi story ta chetok thudetlo putangte ako methu ongchot alam lo. Bonsitame itum kabonai dam nangji alam arjan abangke story abang sitame ne methang chetokdetpo. Lasi a-story abangke bivet non abangke producer aphan paklang nangpo mate producer aphan chiri dam nangpo. Labangso alam arjan aphan komatsi produce mate tangka nangkepidunji ma, halabang aphan itum ri dam nangpo. Labangso alam arjan kepachunji aphan itum along a-budget kenangji abangke 5 lakhs. Labangso alam arjan along a-budget abangke 5 lakhs vet, lasi cameraman, actor, director sob angton sitame nesi chekrong lapo. Athe netam asapso ke-acting ketheklang mati ho. Ne ke-acting kacheton chet dolang pulotangte anke konani a-class dundet apakpo. Pom het aphrang hu sitame ne nangthan-etlo, film kabonai nangji aphan pute four stages nangji. Lasi labangso four stages alam abangke non nangkechengpo. Ilitum development a-stage abangke tanglo mate development a-stage along abangke itum atomo ketok kopi alam arjan aphansi itum kabonaiji ma halabangso atomo ketok abangke itum tanglo. Labangso alam arjan along a-actor abangke nelo. Non abangke itum a-actress kenangji, actress ta lapuson nangji, kacheteng ta thek nangji lapen arje ta langnepik nangji. Bonsitame itum a-film a-budget abangke 5 lakhs vet la. To ajat pen pusitame Lily Rongpharpi aphan 50,000 pen labangso a-film aphan pa-sign detpo. Non anke vangthupo pre-production angdeng along. Pre-production angdeng along abangke konatsi itum ka-shooting damji mate konat adimsi itum shooting ke-en damji ma halabangso a-location set nangpo. Lapen hadak ni ko-an aphansi itum shooting damji ma halabangso aphan sitame itum an kecho ahormu sitame chepon nangpo. Dressing, kopipi a-dress ke nangji ma, lake sob producer atum ke kiri atangka pensi lahai ke ri-i nangpo. Lasi ilitum labangso alam arjan along, alam arjan shooting te aphrang sitame penang atangka ke budget pi-etlo. Athe itum actress aphan sitame 50,000 pa-sign-etlo. Kecho kejun aphan pusitame itum 1 lakhs atangka thik-etlo. Lapen anpar abang, halabangso alam arjan along itum athema action thriller movie si kabonaiji apotsi laphan dress aphan sitame itum 50,000 abangke bikok nangpo. Lapen kadokave pangrumpet pen itum 2 lakhs atangka abangke itum a-film shooting te ako pensi thikvet nangkokpo. Lapen budget along kedo-an ahin atangka an abangke itum post production alongsi khoros nangpo. Lasi ilitum kadokave ahormu sitame chesik laplo. Tangka pen chenglok kecho kejun ahormu an sitame itum film ka-shooting along kopisi kenangji ma ahormu an ke chesik laplo. Lasi non abang ka-shooting kepangchenglo. Wow. Chiklo jon jonni pen aphi an abangke ka-shooting sitame tanglaplo. Non abangke post production akamlo. Lapen amatsi itum a-budget along kedo atangka ahin 3 lakhs dolang. Lasi labangso 3 lakhs atangka pen itum 2 lakhs atangka abangke itum post production a-team atum aphan pidetpo. Lapen hala itum a-budget along kedolang 1 lakhs atangka abangke jongsi itum 5 lakhs pen 50 lakhs an income ji mate labangso alam arjan pen itum chepalongji pulotangte labangso 1 lakhs atangka abangke itum along kaprek penang an a-channel along, penang an a-YouTube channel along sitame itum promotion dam nangpo. Non itum Karbi Anglong ke news channel do, halabangso news channel along itum labangso alam arjan aphan promotion pidam nangpo. Lasi ilitum ta labangso alam arjan pen tangka chepalongpikji pulotangte itum ta Bollywood atum kopi akam keklem si alangtum isivet a-film pen a-crore a-crore atangka kachepalong long mai. Halabangso a-process pa itum ko langdamthu sinang. Bollywood a-film kabonai atum alangtum labangso film pen tangka kachepalong ke sonni akam keklem do. Eson abangke alangtum a-film distributor aphan kejordet mate bang aphan jordet. Jongsi ne film abang kabonai atum a-budget abang 5 lakhs pulotangte ne distributor aphan kejorji abangke 7 to 10 lakhs an apangsi ne labangso alam arjan jorpo. Halaso distributor atum si anparke along kaprek kaprek TV channel along ko ha konane OTT platform sitame alangtum chojorthupo. 7 to 10 lakhs kejorji pusitame longle. Athema itum aphrang pen kebonai tang a-film doma avema. Hala itum kabonai tang aphrang ahut kebonai tang a-film chethang ma chethangthe ma, lang abang doma avema, ador suma susi ma halaso film hala pasar ta nanglang lang. Jongsi ilitum kabonai tang a-film le jongsi public a-demand thepik pulotangte non itum non kabonai thumi a-video abang sitame mate alam arjan sitame ko chethangthupo. Mate distributor atum nangkenam ador sochetpo. Anpar ason kaprek akam ke hala hini akam keklem ke alangtum director, producer, actor atum amatsi distributor chemandetpo. Mate alangtum methang amatsi along kaprek kaprek prekjam prekjam a theater along sitame labangso film paklang nangpo. TV channel along sitame alang methang atumsi paklangpo, methang atum a TV channel alongsi paklangpo. Kali pulo tangte alangtum keplang ano YouTube along, konane OTT platform sitame alangtum ansi chepaklangdet. Athema labangso film along a director, a actor, a cameraman sitame nemethang amatlo. Laso apotsi alap le do, chilu chok sita lake nekamlo. Jongsi ne labangso Alam Arjan distributor aphan direct jordet pulo tangte labangso kelong an atangka abangke halaksi kelong ong munapo. Athe Bollywood a film along ke angko isi a condition dolang. Alangtum kache-sign ahut jongsi labangso a film alangtum kachechak ateng a budget pen abisi lithotlo pulo tangte halatum 15% an kelong a interest a budget abangke alangtum aphan producer atum aphan chipithu nangji. Bonsitame Bollywood a film ke penang an a film ke flop det tita do. Halabangso flop a movie sitame mate flop Alam Arjan pen sitame alangtum producer kepadam atangka abangke alangtum chilutle. Kopi keklem si itum hala producer kepadam atangka abangke chelong chot titilo. Jongsi sining tung pulo tangte labangso producer atum a film flop det aphi sitame kosonsi tangka kachepalong ma. Halabangso abidi abang chini ingtung pulo tangte nangtum penap vangthunon. Pini ba video abangke lapu-an avelo. Dome thakme kardom, kurvangthu.